What's up guys? So, welcome na naman sa isang edisyon ng ating Ukelele tutorials with me, Adi. And this is my channel, Know That Chord, where you can learn your favorite songs on ukulele. So, bago tayo mag-start, gusto ko lang kayo pasalamatan lahat dahil na-reach natin yung 200 subscribers. So, yo! So, let's start na. Ang song na aralin natin today is a song from one of the most underrated vocalist na meron tayo ngayon sa OPM. His name is Franco. I don't know kung may banda pa siya ngayon or he's using his name as the band's name itself. But this song is from Franco and it's entitled The Closer I Get. The Closer I Get to You. Yeah, The Closer I Get to You. So, it's actually a revival of an English song. I don't know who is the original song, pero yung version niya nito sa YouTube is sobrang kalat talaga and sobrang sikat. Or maybe even sa Facebook. Kasi sa Facebook siya na nakita. So, okay, let's start. Ang tuning na gagamitin natin for this song is C-Standard. Pero, gagamit tayo ng capo here. Or pang-ipit. Yan. Sa first fret. So, GCEA. Pero lalagay natin ng capo sa first fret. Ang tuning kasi nito sa gitara is, alam ko, naka half step down siya. Naka B tuning siya. Tapos, naka drop D pa. Kung naalala ko ng tama. Kasi alam ko, kaya ko tutugtugin sa gitara dati. So, yan. So, dapat ang tunog niya is ganito. Kung mapapansin nyo, mas mataas siya ng tunog. Okay, so ang intro natin ay starting from G. So 1, 2, 3. Yan. Pero i-lift nyo tong middle finger. So ito lang ang gagamitin natin. 1, 2. So yan. And then next chord is E minor 7. So paano yun? So from G, E minor 7 is like this. Yan. So, kung yung G, i-lift natin yung middle finger. Sa E minor 7 naman, gawa kang G, then i-lift mo yung ring finger. Yan. So, and then, may babad na ganito. Then, babalik dun sa E minor 7. So, ulitin ko yung intro. Babalik siya last second dun sa E minor 7. Then, G ulit. So, 2 times na ganun yan. Then, may pause. Then, verse 1. Same lang na chords. The closer I get to you. Refrain chords natin ay starting with C major 7. So, ito. Over and over again. Then D. So, ulit-ulit lang yan. I try to tell myself that we can never be more than friends. And all the while inside I knew it was me. Then F. The way you make me so excuse. Then verse ulit. Lying in sun is the
So, yun. Natapos siya sa G. So, madali lang siya. Simpleng chords lang. Paulit-ulit lang. So, for more ukulele tutorials, please comment down in the comment section below. Shout out to my anak 2D. Again, thank you dahil na-reach na natin yung 200 subscribers. Sana dumami pa siya and para makagawa pa ako ng mga para maging inspired pa ako sa paggawa ng mga future tutorials natin. Shoutout rin sa manok ng kapitbahay namin na medyo maingay na siya. So, hindi ko na pahabain pa to. See you guys next time. This is Adi and this is my channel, Know That Chord, where you can learn your favorite songs on ukulele. See you guys next time. Bye-bye.